Так, ассаламу алайкум. Короткий эфир. Аса эр ду, хоуьйтур ду аьллера, и вай Казахстанера цӀа вогӀуш февраль баттахь Мутиев Ӏаббас бохуша цхьа нохчий иштта постехь цара цхьа кехаташ нийса дац аьлла, охьаваьккхина цигахь карош вас тӀепаза вайна ву аьлла. Цу хенахь дуьйна дӀа хаам бина, иштта лоьхуш бара вай Казахстанера нах бара лоьхуш, цуьнан гергара нах муххале бара кху цӀера а, Казахстанера а. ТӀаккха деа-сеа нах бара. ХӀинца томар ду моьтту суна карийна царна, тӀаккха сийсара оцу границел схьабевлла хьабаьхкина уьш, хӀинца Ӏуьйранна цӀа кхаьчча, дӀаверзина цара, тенги чохь дӀаверзина ву и, тенги чохь дӀавоьллина ву и. ХӀокху Октябрьский районехь, гӀалахь, по улице Беслановская, тезета ду-кх шуна, хаа дезачунна иза. Дала декъал войла и, Дала къинхетам бойла цунах, тӀехула долчу вайхах. Дала гечдойла цунна. Ва алейкум ассалам, Масак, Дела реза хуьлда. Со дӀа ара волу шуна тӀаккха юха. Разные новости дукха хуьлу чохь, цхьа леррина видеош е дог ца догӀуш хӀумаш а хуьлу цунна. ТӀаккха хаийта дезаш а, хаийча нахана синтем хир болуш а шорта хӀумаш а хуьлу. Жим-жим иштта эфире волуш, сайн хуург дуьйцуш хӀума.